Йӑлана пӑхӑнса чӑваш халӑхӗ ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен Акатуйра савӑнать. Нумай районта уяв ирттернӗ ӗнтӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Элӗксем кӗрекене пухӑнӗҫ. 23-мӗшӗнче Улатӑр тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ҫӗр ӗҫченӗсене чыслӗҫ. Уявра юрласа-ташласа савӑннипе пӗрлех ака-суха кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫал хресченӗн ӗҫ ытларах пулчӗ. Кӗрхи калча хӗл начар каҫнӑ 50 000 гектар ытла пӗтнӗ. Ҫавна май ҫурхи культурӑсене палӑртнинчен нумайрах акма тивнӗ. Вӗсем халӗ 240 000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. 50 000 хӗл каҫайман кӗрхи культурӑсенчен паянхи кун 45 пинне ҫӗнӗрен пӑсса акнӑ. Вӗсенчен 45 пинрен те 42 пинӗ вӑл тӗш-тырӑ йышши культурӑсем. Ҫӗрулми пирки каласа хӑварас пулсан, планласа хӑварнӑ пӗлтӗрхи пекех 8 000 гектарччӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсенче. Паян лартнӑ 6 пинне тепӗр 500 гектар лартатпӑр. 1500 пӗлтӗрхине 1500 гектар патне где-то ҫитереймӗпӗр. Пӗлтӗр хакӗсем йӳннине пула нумай ҫак культурӑн пирӗн севооборотра кӑҫал чакрӗ. Вӑрлӑхӗ пулсан та, техники пулсан та кӑшт чакрӗ. Ну, ун вырӑннех ҫак ҫу туса илмелли культурӑсем, рапс, горчица тата ытти культурӑсем площадӗсем ӳсрӗҫ. Пӗлтӗр 16 000 гектар акса хӑварнӑ пулсан, кӑҫал 26 000 гектар акса хӑварнӑ ҫак культурӑсене. Хӑмла пирки калас пулсан, 103 гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ паянхи кун. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4 гектар нумайрах вӑл. Туллин илсе калас пулсан, кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем тивӗҫлӗ ҫураки ӗҫӗсене ирттерсе аннӑ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа кашни районтах ҫак Акатуй уявӗсем иртеҫ. Ҫак ӗҫсенче тӑрӑшса ӗҫлекенсене эпир унта чыслӑпӑр, тӗрлӗ наградӑсемпе ӗҫлеме пӗлни кӑна мар, савӑнма та пӗлмелле хӑш чухне вӑл пире пӗрлештерет.